Noche de ángeles ciegos. Félix J. Palma. Al primero en sucederle fue al Ceferino. Cuando me enteré, aún llevaba los zapatos sucios del vertedero y no pude evitar sentir un ramalazo de pánico. A mi edad, había descubierto que la vida se antojaba menos ruin si uno se encontraba preparado en todo momento para recibir sus malas noticias, y el hecho de que el pequeño Claudio me contase lo del Ceferino sin darme tiempo a liberarme de los zapatos enlodados me agusanó el ánimo con el sabor a almendra amarga de los malos presagios. Por un largo instante el mundo pareció no querer hacer otra cosa que desatarse. Yo trataba urgentemente de desatarme los cordones. El muchacho luchaba angustiosamente por desatar su hatillo de palabras, y quién sabía si la vida misma no se afanaba en desatar todos sus horrores en aquella camadería tan inoportuna, como una tormenta que llevaba meses cuajándose en el horizonte. Me rendí a lo inevitable, y con los zapatos sucios, medio estrangulados por la maraña de los cordones, dejé que el cotorreo del muchacho dibujase en mi mente la triste estampa del enorme Ceferino, luchando por no arruinarse la hombría con un llanto de mujer. Tarde o temprano tenía que pasar. De necios era no reconocerlo. Pero son las cosas esperadas las que más te cogen por sorpresa, y uno en el fondo nunca está del todo preparado para la algarada del desastre. Lo nota en la torpeza con el que se pone la chaqueta, en los dedos que se pilla al cerrar la puerta del taller, en lo frío que se le antoja el frío de siempre, en ese resbalón sobre la escarcha de los peldaños que casi nos cuesta la vida. Aquella noche, mientras corría tras el Claudio por las calles vacías hacia la casa del Ceferino, comprendí que, aunque lo pareciese, no todas las tardes estaban obligadas a ser caminatas viscosas sobre la basura, a la caza de la madera náufraga que arrastra la baja mar del desuso, la lengua áspera de la lija contra las tablas, la navaja y las astillas, los alambres y al fin el sol ya rasante, una jaula más entre los ojos embobados del muchacho, muy tieso y grave en el taburete, aprendida la lección de que estar en el taller significaba no revolver mis herramientas. Fui consciente de la gravedad del asunto al plantarme ante la casa del Ceferino, envuelta para la ocasión en esa coreografía melancólica que tienen los velatorios. El pueblo entero parecía congregarse en el jardín, y lo que son las cosas, me dio en temer por los rosales de la cesárea. Entré todavía jadeante por la carrera, una cortina de rostros entenebrados descorriéndose a mi paso, el Cayetano en el porche, con un cigarrillo expirando entre sus dedos, barcazas de canapé surgiendo de la cocina, el Conrado paseando su inquietud de pared a pared como un padre primerizo, el aroma dulzón del anís y la pena invadiéndolo todo, la cabeza azafranada del Calixto meciéndose abatida junto al carrillón, un revuelto de enaguas en la puerta del dormitorio, la cesárea sin fuerzas para sonreír y mi rostro lloroso reflejándose al fin en las lágrimas liberadas del Ceferino. Abracé su corpachón de bisonte herido, cifré en palabras que no ayudan mi consuelo idiota,
y apenas la cesárea le distrajo con otro pañuelo, me fugué del dormitorio y busqué la soledad del porche, para que los pensamientos se me asentaran en la cabeza y entender así qué estaba sucediendo aparte de aquello que todos veíamos. Cuáles eran las dimensiones de la tragedia que nos anunciaba el llanto rumbroso del Ceferino. Podría haber sido él, como cualquiera de nosotros. Podrían haber sido sus labios, el color de su piel, su baile de cobra embriagada, o el trémulo reflejo de las llamas en sus pupilas. Pero es la vida quien reparte las cartas, y esa noche el Ceferino, centinela de sus cabellos, los perdió al apostar contra el olvido. Era doloroso descubrir de repente que ella ya no estaba completa entre nosotros, que guardábamos en nuestra memoria un puzle cercenado cuyo hueco nos obligaba a gatear sobre la alfombra en busca de la pieza extraviada. Descubrir de pronto las ratas del miedo anidando en los ojos del Cayetano, fumando al fondo, mientras a nuestro alrededor prosperaba la tragedia, y comprender que aquello solo era el principio, que a todos nos sucedería lo mismo, que mañana, tal vez entre sorbo y sorbo de café, quizá entre la jaula y jaula, los dedos carteristas del olvido acabarían por robarme sus ojos. Allí, en aquella noche envenenada de fatalidad, los puños fuertemente aferrados a la baranda del porche, cerré los míos para recordar los suyos y no pude evitar un suspiro de alivio al comprobar que todavía podía evocarlos, que mi memoria aún podía dibujarlos al detalle en la pizarra de mi mente, grandes y almendrados, las pestañas altaneras y la pupila de ese verde lento, sigiloso, con el que la primavera mordisquea los bordes de marzo. Recordé entonces la noche en que la vi por primera vez, sin querer entender que era también la última, que después ya todo quedaría en manos de la memoria. Aquella tarde se empeñaba en terminar como una tarde más, como una nueva jaula emergiendo de entre unos dedos que ya empezaban a preguntarse si el mundo dispondría de tantos jilgueros como jaulas producían mis días, hasta que una mirada distraída por la ventana desbarató su normalidad. Mi mente se resistió en un principio a aceptar la curiosa procesión que tenía lugar en la calle, bajo los andrajos del crepúsculo, el Calixto, el Conrado, el Cayetano y su cigarrillo moribundo, el Ceferino y la cesárea, y el pueblo todo desfilaba ante mi ventana con una silla de Enea a la espalda, como un cortejo de caracoles oníricos en dirección al monte. Caminaban en un silencio un poco espectral, aletargados por el cansancio de la jornada, pero agradecidos de poder rubricarla de un modo distinto al habitual. Movido por la mezcla de curiosidad e ilusión de niño que endulzaba sus rostros, me eché a la espalda mi mejor silla y me incorporé a aquella comitiva ensimismada, cuyo propósito parecía encontrarse tras las fronteras de mi imaginación. No tardé en enterarme de a dónde nos dirigíamos. Fue el Claudio una vez más quien me puso al corriente. El muchacho cazaba ratones en el arrabal cuando un trueno dulce removió el mundo. Los vio llegar encaramado un risco con los ojos muy abiertos. 3 carromatos con la abertura pintada en sus costados, irrumpiendo en las calles del pueblo,
dejando a su paso un olor a zoológico y un berrinche de ruedas artríticas. Se habían instalado a mediodía en un recodo de las afueras, allí donde el capricho de la brisa convierte en arpa los cañaverales, desplegando su humilde campamento entre los primeros curiosos y anunciando su espectáculo itinerante para la caída de la tarde, cuando resultase imprescindible la complicidad bruja de las hogueras. Al llegar ya, había una encendida, temblona y misteriosa ante los carromatos, como una marca para acomodar nuestras sillas. Lo hicimos con una veneración que resultaba un tiempo tierna y cómica, cada uno conteniendo la habitual brusquedad de sus ademanes. No fuera a ser él quien estropease la estudiada magia de la escena, y nos dispusimos a aguardar el comienzo del espectáculo que proclamaban los abigarrados carteles, sin sospechar que a su conclusión ya nada volvería a ser lo mismo nunca. Se hace difícil ahora recordar lo que presenciamos antes de que ella pereciese para cerrar la representación con su danza. De forma desilvanada, creo recordar a un grupo de enanos saltimbanquis, rebosantes de cascabeles, a un lanzador de cuchillos que le encogió el corazón a la cesárea, a medida que las dagas dibujaban los desmesurados contornos del ceferino, que se había ofrecido de voluntario con un entusiasmo infantil, que fue trocándose en el horror de quien descubre de pronto que su vida pende de un hilo excesivamente fino, a un mago al que se le dormían las palomas en la noche del sombrero, a un oso que de tanto alzarse sobre sus patas ya tenía más de hombre que de bestia. Las descarriadas bolas de fuego de un faquir y los garabatos de carne de un contorsionista que, para envidia del Cayetano, sabía fumar con el pie. Todo eso lo recuerdo de manera nebulosa, porque de repente, cuando ya parecía haber concluido la función, y algunos incluso empezaban a levantarse con las cabezas abotargadas de tanta estampa delirante, surgió de no se sabe dónde una musiquilla cautivadora, de una alegría melancólica que nos retuvo en las sillas. Parecía estar hecha de guitarras muy mortificadas y algún violín tuberculoso. De uno de los carromatos emergió entonces una sinuosa bailarina, armada con un pandero y cubierta la cara con una muselina celeste, de la que se liberó al ganar el centro del improvisado escenario, para que todos los allí reunidos comprendiéramos que la vida podía cambiar en el tiempo que un velo se toma para alcanzar el suelo. Poseía unos ojos de mar amarga, una boca hermosísima, de sonrisa ingrávida, y una cabellera negra y ensortijada, donde se apresuraron a hurgar con desesperación de amante los dedos payos de la luna. Danzaba en torno a la fogata, grácil, sensual, con pálpitos de corpiño, y las llamas se antojaban torpes en su contoneo. Cuando la música le ordenaba remangarse la falda, quedaban al descubierto unos piececillos como de marfil falso, arañados y mugrientos que nada sabían ni sabrían nunca del tacto delicioso de una esponja, del oasis de una palangana de agua caliente al final de la jornada, de unos besos devotos con los que cualquiera de nosotros se hubiera ofrecido a bruñirle el empeine. Y todo se fue sucediendo como porque sí, como discurren las corrientes o las invenciones de los niños, el cese de la música y la danza, los artistas reuniéndose junto a la hoguera, como para un daguerrotipo
con el que adornar los pasillos de algún frenopático, y la bailarina pasando su pandero entre nosotros en busca de la buena voluntad. Cuando la colecta llegó a mí, observé que alguien había dado a su billete forma de rosa y supe que sólo podía tratarse de los dedos seductores del Calixto. La caminata de regreso resultó aún más espectral porque la hicimos con el alma atontada. No fueron necesarias palabras ni miradas significativas para comprender que no sólo cargábamos con el peso de nuestra silla, sino también con la simiente de un hechizo que germinaría al llegar a casa, en esa oscuridad reflexiva que regalan las mantas. Sé ahora que aquella noche el sueño sufrió su más terrible derrota, que ninguno se abandonó a sus dictados, porque todos queríamos llevar personalmente las bridas de nuestros pensamientos. Para cuando cantó la primera alondra, todos sabíamos ya que la belleza, lo más hermoso que guarda la vida, ese sentido que los labios rebuscan bajo las enaguas de los días y los astrónomos en los silvanes del firmamento, viajaba de pueblo en pueblo con unos gitanos magnánimos que la iban mostrando al mundo por turnos, para que los hombres quedásemos contentos y nadie en la tierra volviese a preguntar al cielo o a la botella por el propósito de todo esto. Pero bastó con empezar a vivir al día siguiente para que lo que tratábamos de regalo se nos convirtiese en espina. De nada sirve la belleza si nos queda lejos. Nada significa la vida si tenemos la certeza de que nunca podremos obtener de ella lo más preciado. A poco sabe el paraíso si lo visitamos como turistas. Que hemos nacido para la frustración lo fuimos entendiendo lentamente cuando, por mucho que buscaban, las mujeres no encontraron en el espejo más que una injusticia, y sus maridos empezaron a acariciarlas piadosamente, como se conforta un perro con 3 patas, sintiendo en el pecho la hiel de los deseos insatisfechos. Tan solo nos quedaba su recuerdo, y hubo que utilizarlo en nuestro provecho, convertirlo en carburante para seguir pasando las páginas restantes del libro de la vida, para vencer la tentación de sentarnos a la puerta de casa con la convicción de haberlo dejado todo hecho y pensar en el acolchado más conveniente para el ataúd. Fue vivir con ella danzando por los oscuros corredores de la memoria, con el bálsamo de su recuerdo noche y día. Y sé que hubiésemos podido ser felices así, sabiendo por qué no lo éramos, si su olor no hubiese atraído a los lobos del olvido. Ocurrió un viernes por la tarde, cuando nos encontrábamos congregados en la iglesia, cabeceando en los bancos mientras desde el altar el padre Cosme nos instaba a mirarnos el alma y comprobar si nos tocaba hacer otra vez la colada. Como cada viernes, el Calixto se levantó, se dirigió al altar con sus andares gatunos, se apoyó solemne en el atril, se recompuso las guedejas doradas, hurgó entre los salmos, se aclaró su garganta de ruiseñor y, como ningún viernes hasta aquel, nos dedicó una mirada angustiada, como si se le hubiese caído algo pesado en el pie, y dijo: «La estoy olvidando». No necesitó añadir nada más para que en el silencio resultante todos nos descubriéramos presos del mismo miedo, todos como plagiando su compungida expresión, los labios recogidos en una mueca fúnebre y los ojos errando por los lienzos y frescos de las paredes, buscándolo entre los ángeles, todos atravesados por el mismo cuchillo, todos recelando de la arisca memoria,
Empezaron los murmullos, los lamentos aquí y allá, y el padre Cosme se resignó a dar la misa por terminada. Se sentó como un vagabundo en los escalones del altar y miró a sus atribulados feligreses un rato largo, hasta que se le ocurrió el modo de salvar sus almas. Esa tarde, cuando el padre Cosme nos pidió que formásemos la hilera para la comunión, entendimos que los tumbos de la vida llegan a veces a desembocar en momentos donde el acto más descabellado se revela como el más natural de todos, que una iglesia puede resultar todavía más iglesia al acoger entre sus muros una herejía. Con el resuelto semblante del pastor que lo hará todo por su rebaño, el padre Cosme fue depositándonos la sagrada forma en el cielo de la boca y un susurro de nardos en el oído. No había otra manera. Era repartirla o perderla. Fue como construir entre todos una jaula que la retuviera. Tú, Calixto, recordarás sus labios. Tú, Ceferino, guardarás sus cabellos. Tú, Cesárea, los gestos de sus manos. Tú, Custodio, conservarás sus ojos. Y sentí al retirarse los dedos del clérigo, como su mirada de primavera indecisa atravesaba mi alma de la misma forma que la tarde traspasaba el rosetón de la iglesia, desentumeciendo sus colores hibernados. Me aparté de la fila, dejando que prosiguiese aquella liturgia impía que nos rescataba del averno, y regresé a mi banco resplandeciendo, sintiéndome como nunca habitado por dentro, revocada mi soledad. Los días siguientes al reparto fueron agradables de vivir. Transcurrían con suavidad y orden. Las nubes eligieron la hechura correcta, el vuelo de los vencejos como una caligrafía primorosa sobre los tejados, y cada uno de nosotros formando parte del cuadro de la vida, sin una queja, ocupado en lo suyo con una sonrisa de payaso en los labios. Yo, en los descansos de la jornada, me asomaba a la ventana del taller y contemplaba fraguarse la mañana con ella en su interior. Veía al Cayetano con su cigarrillo mortecino, sentado en una mesita del bar, tomando el café que el Conrado le había servido antes de saludar a la Cesárea, que venía del mercado cargada con todo lo necesario para apaciguar el estómago del Ceferino. 4 o 5 bolsas mal cogidas que constituían el reto matinal a la caballerosidad de Calixto, que aparecía siempre por la esquina en dirección al parque, con el balazo de un clavel en la solapa y hojeando el librito de algún poeta cuyos versos chapurreaba en sus galanteos. Y como un dibujo infantil que aparece cuando se unen sus puntos, ella tomaba forma de pronto, inesperadamente. Hacía equilibrios en los segundos que duraba la escena y volvía a deshacerse ante mis ojos. Parpadeaba así su belleza durante la jornada, como una hada bienhechora y traviesa, hasta que los viernes todos los pedazos iban a juntarse a la iglesia, donde bajo la batuta del padre Cosme la armábamos pieza a pieza, aportando cada uno su recuerdo, el rasgo conservado en el ámbar de la mente, como niños que intercambian cromos. Nuestras voces sonaban temblorosas de fervor durante aquellas ceremonias felices y profanas, a cuyo comienzo nos recontábamos con urgente disimulo, temiendo que se produjera una ausencia que la mutilase ferozmente, que nos impidiese desenterrarla completa de esa fosa común que es el pasado. Pero aquello acabó por producirse.
demostrando que el reparto solo era un intento vano, una estratagema desesperada que no pudo concedernos más que unas pocas migajas de felicidad. La noche en el que Ceferino volvió a derramar lágrimas por algo, desde el lejano día en que la cesárea le comunicó que no podía darle hijos por más que los brazos de su marido parecían acuñados para cunar a un orfanato entero, e inició la terapia de los rosales. Todos descubrimos lo disparatado de nuestra empresa, la inutilidad de luchar contra el olvido, ese mar que nunca devuelve sus cadáveres. Abandonamos su casa en una procesión silenciosa, sabiéndonos derrotados antes de la batalla. Como si el Ceferino hubiese abierto la veda del infortunio, el día siguiente amaneció nublado, con un cielo de color de cemento y un viento lobuno que rebañaba las calles y hacía fantasmas con las sábanas de los cordeles. Un escenario poco hospitalario donde costaba seguir desliando la madeja con naturalidad. Lo anunciado fue ocurriendo con la lúgubre cadencia de la lepra, con la firme minuciosidad de la carcoma. Los primeros casos surgieron de forma aislada aquí y allá, separados por días, y fueron recibidos incluso con sorpresa por algunos, como si no supieran que lo que sucedía hacía mucho tiempo, que estaba escrito en alguna parte, concertado por esas fuerzas invisibles y oscuras que dicen que nos gobiernan. Desde la ventana de mi taller contemplaba pasar escandalizadas comitivas de una punta a otra del pueblo, capitaneadas por el Claudio, que parecía haberse nombrado interventor de la lenta floración de casos, y por sus voces supe quién iba cayendo, qué rasgo de ella desaparecía para siempre por los sumideros de la memoria. Por mi parte, sacrifiqué el sueño por miedo a perder sus ojos en la estampida de imágenes que producía el despertar, y apuraba las noches evocándolos, manoseándolos como un mendigo su única moneda, y miraba con nostalgia las invencibles jaulas que construía en el taller, donde se eternizaban los jilgueros. Entonces los acontecimientos se precipitaron, advirtiéndonos que no sólo luchábamos contra el olvido. Descubrí que luchábamos contra la misma vida cuando una mañana el Calixto no logró arrancar su mirada del nuevo libro de poemas que había comprado al cruzar la calle y acabó bajo las ruedas del repartidor de la floristería, abrazando la muerte, emperejilado de violetas y azucenas derramadas. Contra la misma condición humana, cuando el Cayetano se jugó su recuerdo a las cartas en el pueblo vecino. Contra las mismísimas furias del Averno, cuando después de un día en que la campana de la iglesia no había dejado de doblar desde el alba, descalabramos enfurecidos el portón de la Torrecilla para desatar de la cuerda el cuerpo ahorcado del padre Cosme. En cuestión de semanas, el pueblo se fue sumiendo en el temido barrizal de la amnesia, y pronto constaté que yo era el único que aún no había perdido su recuerdo, el rasgo de ella que el difunto cura me había ordenado custodiar. No sabía cuánto tiempo disponía antes de quedar reducido a un espectro cabizbajo y melancólico que ni siquiera podría recordar lo que había perdido. Así es que preparé una maleta con lo imprescindible, y yo, que nunca había salido del pueblo y no hablo más que lo justo, me entregué a un trajín de trenes y averiguaciones
recorriendo los caminos en busca de los ojos que tenía en la memoria. Los encontré al fin, una noche estrellada, presidiendo el rostro de una bailarina que danzaba en torno a la fogata de unos gitanos, humillando al fuego con su contoneo de cobra ebria. Nada había cambiado desde aquella primera vez. Los carteles, el cerco de sillas, las miradas embelesadas, los dedos payos de la luna intentando descifrar unos bucles que sólo el ceferino debió comprender. Y al verla completa de nuevo, supe que en mi pecho moraba un alma, que ahora salía del tocón de las vísceras como un animalito asustadizo para hacerme hombre de nuevo. Comprendí entonces que de nada serviría memorizarla y volver a repartir sus rasgos entre los del pueblo, que el olvido siempre acabaría por arrebatárnosla. Así que no me la llevé entera, solo me llevé sus ojos, ojos de mar amarga, ojos de primavera indecisa, ojos que ya nunca olvidaré, porque ahora soy su verdadero dueño. Sin querer envolverlos de nuevo en el pañuelo, continúo acariciándolos dulcemente con los dedos, arrodillado ante el altar de una iglesia abandonada, en la que hace mucho que dejaron de oficiarse misas, oyendo cómo el viento barre las calles de este pueblo de espectros al que he regresado, porque tal vez nada queda al azar en el mundo, un viernes por la tarde, a la hora de las ceremonias. Los acaricio todavía calientes y húmedos, y recuerdo lo fácil que resultó esperar la madrugada oculto entre los cañaverales, lo lógico que pareció hurgar en la maleta y encontrar la navaja que uso para limar las astillas de las jaulas. Lo natural es que se antojaron aquellos movimientos de villano en un cuerpo como el mío, al forzar el postigo de su carromato. Recuerdo que me miraron sin parpadeos, muy abiertos, como entregándose, cuando mi pie hizo crujir una tabla. Un gesto rápido, un centelleo metálico, fueron cuanto necesité para vencer al olvido, para que la sangre manase de sus cuencas profanadas, de la misma forma que ahora, porque tal vez nada queda al azar en el mundo, brota en hebras rojizas de los ojos de los sedacines que habitan en los lienzos y las hornacinas que me rodean, para que yo comprenda que hay cosas que no tienen dueño, que no soy más que un hombre, y ni siquiera llego a eso esta noche de ángeles ciegos. Turnstile beckons a damsel fair. Trace of Belinda neath blackened hair. No joy would flicker in her eyes. Brooding sadness came to her eyes.
she sacrificed always that hollow love in her face. Darkness now.